Bisa, awe mainta trempan nos a cuminsa cu e Trash to Cash, e Pitch and Switch event, caminda cu dia 22 di februari ultimo nos a haci un promesa pa recicla, reduci y tambe reusa desperdicio aki na Aruba. Nos a bisa desde un inicio, esaki ta un promesa cu nos lo haci tur nos esfuerso pa cumpli cu esaki, y e promesa aki no ta solamente ami haci'e, pero mi ta kere full un comunidad, manera nan ta bisa na ingles, "It takes a village" pa trece e cambionan aki y e mind switch, y mi ta contento di por anuncia awe cu durante e proceso nos a ricibi un total di 31 compania cu a registra pa haci nan pitch, y awe ta un total di 28 cu a mester duna nan pitch. Di un total di 28 y 24 di nan a duna nan pitch awe, y loke ta haci mi hopi emociona y contento ta cu tin dos hoben cu mester pidi permiso na scol pa por bin presenta awe nan idea con nan ta mira cu mester atende cu maneho di desperdicio y con pa converti esaki tambe den energia. Dus, all in all, mi por bisa cu 24 presentacion, 24 pitch, cu ta duna mi tur e garantia y mi ta convenci cu nos ta hopi mas cerca di solucion. Nos a mira hopi papiamento tuma lugar, pero awor cu no tin tempo pa esaki mas, awor ta momento pa tuma accion, y mi ta convenci di tur e presentacion cu mi por a presenta, presencia awe, cu e solucion ta biba den companianan local, tin expertise local, sa con pa atende cu maneho di desperdicio y con nos por yega na solucion structural. Y esey pa mi ta e parti primordial di evento di awe, pa trece tur expertise nan hunto, brinda nan idea, brinda nan conocimento, y awor cu na proximo 2 siman e grupo di panelista independiente lo bay traha riba nan conclusion pa asina cu nan presenta esaki na gobierno, y un biaha esaki wordo presenta, nos lo cuminsa traha cu stakeholders pa yega na e waste policy cu ta necesario. Fuera di parti di waste policy tambe, nos ta trahando riba algun cambio legislativo, coloca man den man cu e waste policy. Aki mi ta referi na landsverordening MER, riba landsverordening afvalstoffen y mas cu tur cos tambe riba e landsverordening rechten van de natuur, dus rights of nature. Esaki ta e parti legislativo cu nos ta trahando riba nan, pa asina garantisa cu naturalesa ta wordo respeta, pero mas cu tur cos e compromiso ta pa aña aki nan Parkietenbos wordo sera, pa asina cu nan no solamente area di Parkietenbos, pero full Aruba por tin alivio di esaki tambe.